sigoduka nam ndizokuthi kuni godukani sizwe iphelile into ibithethwa utsho ke yena uZamzolo konzo kunzaba ikhuza ukuhlaba ungekahlabi bulela ke ukuthwalwa uThixo leveki ephelileyo ibixakekile naleveki ixakekile ndanibona Jola nicoselela veki yonke nimisele ankile ngoba ubomi bokukholwa bufuna abantu abaneankile ngoba ndike ndamva umbhali xa ethi xa iziseko ezi zithe zakunquba liyakuthini na ilungisa irhamente engcwele kaThixo mzomhle wabantu abathandazayo sifunde apha sawukhawuleza mfundini ngoba amaxesha siwajonge incwadi yeGenesis phantsi kwalomgomo wakho ilizwe elilindileyo lilindi cawa evumayo irhamente engcwele kaThixo ndacinga Joloba xa ungenisa about 60 xa ububala ngestatistics zakho ndavoba kwalapha njalo kunabashumayeli abathatha umnqamlezo beza kunika ilizwi lethemba irhamente engcwele kaThixo ndicela uba sinokushiyana ngokuthetha nangentetho ndithi kuni irhamente you are chosen for God's purpose and you are destined for greatness. Cela ukutsho kuni xa ningena endimeni nibheka into the mission field. The ground has been laid through the teachings zayiso. Umhlaba nendlela igangathiwe. The situational analysis of the mission field yenziwe kwathiwa indlela le esingena kuyo inamakhapha zegazi inamaxesha oba ibe nemiwewe nemixewuka inamaxesha oba silile inyembezi irhamente engcwele kaThixo kodwa yona nto esomelezayo xa singena kuyo singena nentsimbi ehlezi. And therefore, you are chosen for God's purpose. Xebe manditsho ndithi mfundisi umdingi lesekethe yaseBlue Downs yonyuliwe nguThixo eyonyulela injongo kaThixo. Nomntu lapho lundwendwe akakho apha ngempazamo ngoba uThixo is purposeful. uThixo u-intentional. uThixo unenjongo ukuthatha kule ndawo uphila kuyo namhlanje zokuthi kuwe unyuliwe. Cela uba sikhangele loo nto. Wonyulwe ngoba uthi umbhali wencwadi yezenzo xa ngiyoyamisa apha kule nto uthi niyakwamkela amandla wakuba umoya oyingcwele wehlile phezu kwenu. Ithi iBhayibhile ngenxa yomoya nibe ngamanqina. Irhamente engcwele kaThixo ndivumeleke ndithi
xa bendijonga lento ndayingqamanisa nesi sifundo sokuqala indlela yomonyulwa ndathi okokuqala umuntu onyulelwe injongo when you are chosen for purpose not naphina neyiphina injongo kodwa injongo kaThixo Kamente ngcwele kaThixo ithetha ukuthi lento wena you have been selected ukhethiwe ndicela ukutsho kuwe ukhethiwe wena ugqiba ukukhethwa you have been designated wabekwa buqala ubekelwe injongo kaThixo Kamente ngcwele kaThixo ukhethwa by the higher power or an authority for a specific reason. Uyabona uThixo angakhetha wena suze uba enento uThixo afuna okokuba izaliseke ngawe okanye enento uThixo ofuna uba izaliseke kuwe. Zimbini izinto. Xa ekukhetha uThixo ukukhethelwa uba kubekho into ezakuzaliseka ngabani ngawe. Okwesibini uThixo ukukhethelwa uba kubekho into ezalisekayo kuwe. So both ways, it's for the benefit of others, yet it is for the benefit of a chosen one. Lento yokonyulwa iphinde ithethe okokuba wakonyulwa kunoxanduva olubekwe emahlombe akho elubekwe emagxeni ekumele uba ulufezekise Kamente ngcwele kaThixo noba kumnyama noba kuyenyuka noba kuyehlela imele uba injongo yakho ngoThixo iphunyeleliswe. You are not only chosen, Kamente ngcwele kaThixo, but you are also destined for greatness. Nibe ngamangqina, Kamente ngcwele kaThixo. Ithi lento xa ithetha ngokokuba nikhethiwe namiselwa ubunganga okokuba phezu kwento zonke ithetha nawe. Oba you have been considered to have what we call is a predetermined. Kukho into uThixo ayibekileyo apha kuwe ungekayazi wena ungekho aware uThixo wapredetermine indlela yakho. Ngamanye amazwi kukho lamhlabelelo uthi kwahlalwa phansi kwagqitywa ngempilo yakho. So ngamanye amazwi awuna choice ngoba indlela yobomi bakho yagqitywa ezulwini. It is only being fulfilled ukuze le njongo iphumelele iphunyeleliswe. Ndiyokugqibela kwezi zinto ezitolika le nto endithi wonyulelwe injongo kaThixo. Okwesibini ubekwe buqala for ubunganga phezu kwento zonke. Yabona le nto yobunganga phezu kwento zonke ijonge phaa kwincwadi yeGenesis xa edala uThixo uthi umbhali wathi xa ezenzile zonke ezinye izinto Kamente ngcwele kaThixo kodwa xa eza kwenza wena xa eza kwenza mna ithi iBhayibhile uThixo warola imikhono zangcola izandla zakhe wabumba uThixo waxovula kwaphuma isibhubhuko. Uthi uThixo wasinika ubunganga ngobuthi umbhali inxenye kaThixo ngemphefumlo yakhe yafakwa kule nto uThixo ayitheni ayixofileyo.
uthi umbhali yasisidalwa esiphilileyo. Simbona ke xa ethiza into ngamagama wasebenzisa lento esithi yintoni leya, ithi lento intaka yintoni leya, ithi lento imithi. Wathi uThixo ndikumisela oba ube nobunganga kwinto zonke ezikhoyo emyezweni, elo gama oyibiza ngalo iyawuba yiyo. Simiselwe uba sibe nobunganga ngamenze ngcwele kaThixo. Sibona kapha Bashumayeli, manikhawuleze, sibona uJoseph apha kuchapter 37. Sibona uYosefu obizwa ngoba wayengomnye weshumele wezizwe ezili-12 likaSirayeli. Uba uyathanda kuthiwa xa echazwa ngunyana lo kaJakobu noRachel, ngamenze ngcwele kaThixo, uzalelwa kwintili zaseMesopotamiya kumqwebethu wakwaHarani. Bashumayeli, uthi umbhala apha iprominence yakhe, ngamenze ngcwele kaThixo, ivela xa eneminyaka bantwana bakaThixo, eneminyaka ezelwe at the age of 6 years. Qala kwakukhankanya uyise wemka kwaHarani. You will know xa kuthiwa kuye phuma wena ushiye ilizwe likayihlo nonyoko. Uthi iBhayibhile waphuma engayazi oba uyaphila, engalazi ilizwe ayakulo, engazazi izinto ezimlindileyo, kodwa uthi waphuma ngokwelizwi likaThixo. Kuba kunamaxesha ebomini oba ubomi busibeke maphambanandlela, sihambe ngokwelizwi likaThixo. Ingandibona mawisile xa yesenje njalo, amane sithi ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuko kulungileyo. Uthi lo mbhali at the age of 6 wemka kwaHarani, ehamba nabantwana nosapho lwakhe, ehamba indlela eyayokumbeka kwilizwe lakwaKanani. Madoda nokushumayela, ngamenze ngcwele kaThixo, ikaKanana ke yayikulaa ndawo ekuthiwa yiHebron. Ngamenze ngcwele kaThixo, uJosefu apho njengonyana oyinci, the 11th son. Ngamenze ngcwele kaThixo, kodwa eyi-firstborn kaJakobi. Uyawuphawula le nto ba uyi-lastborn kaJacob, kodwa uyindlalifa kaRacheli. Ngamenze ngcwele kaThixo, he is both the lastborn and yet the firstborn. Ngamenze ngcwele kaThixo, ngoba unyuliwe nguThixo. Uyabona uThixo akaphazama, uThixo akaphazama. At the age of 17 years, simbona apha Jola ekhutshwa uyise. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngaye unyana kaRacheli lo, ithi wayethandwa nguyise. He was favored by his father. Ngenxa yokokuba ngokwalapha eKapa kuthiwa wayeyilathi lametyi kuyise, waye ligqibela umntana wokwaluphala. Ngamenze ngcwele kaThixo, uthi uyise yamenza le nto ba amkokose njengeqanda, amthande. Ngamenze ngcwele kaThixo,
kanti inkathazo Khamete engcwele kaThixo njengobuyise emthanda kwelinye icala kukhula inkohlakalo. Khamete engcwele kaThixo ngenxa yoba ethandwa. Kukho amaxesha ebomini oba sithi ngenxa yoba uThixo ethe wasithanda, because God had loved us. Thatha uThixo ngenxa yothando lwakhe sikhulelwe zintshaba, because God loved us. Awenzanga nto wena. Awunakalisanga mntu. You did not invite favors. Awumemanga kuthandwa. Kanti uThixo akuwele. Kanti uThixo kayekuwela ngothando lwakhe kukhula inkohlakalo ngawe. iBhayibhile uyise phakathi kwabantakwabo wamenzela. iBhayibhile bonakalisa uthando ingubo enemikhondo. You are chosen. Ba-Blue Towns amahle, you are chosen. Ningabakhethiweyo. Mandithi kuni zi-conference, manditsho nakuni, you are chosen. Ningabakhethiweyo. Ngenxa yoba enikhethile uThixo, uthi umbhali wanenzela ingubo enemikhondo. Eyayinamabala aqaqambileyo. So you wouldn't miss him when evela uJoseph noba uvela kude, imibala eqaqambileyo, the bright colors. Bantwana bakaThixo, inhle le ngubo mamumdingi. Xa umuntu eyibona uyayibuka. Khamete engcwele kaThixo, kodwa xa abanye beyibuka engcwele kaThixo, ingubo esiyinikwe nguThixo ngesibabalo sikaThixo, kukho abantu abaqumbayo. Qunjiswa ingubo ongayikhethanga, ingubo ongazenzelanga, ingubo esisipho sikaThixo. Kubekho abantu abangobabiyo, igungqe icawa, igungqiswa ingubo enemibala. Igungqe ihlamente, igungqiswa sisipho sobabalo lukaThixo. Ndisebenzise eli gama. Uthi lo mbhali wamthanda, wamnika an ornamented robe. Kodwa le ngxaki yale ngubo yenza le nto jola germinated the seed of hatred. Le ngubo yaqandusela imbewu yenkohlakalo eyazalwa enhliziyweni yabantu azalwa nabo. Khamete engcwele kaThixo, abantwana bakayise, khamete engcwele kaThixo, as if it was not enough. uThixo wathi xa bemcaphukela waphinda. uThixo unale paradox ebomini bomntu wakhe. Xa ekonyule uThixo akuwele ngesibabalo sakho, lithi lizwe xa likucekisa uThixo avule imithombo emitsha. Nale tendency uThixo xa luvalwa ucango, uThixo avule intunja, kuthiwa akazogqitha umdingi pha bambone wela pha enqayisa, kanti uThixo uvule intunja. Mamela, as if it was not enough for him to be hated ngenxa yengubo ayinikwe nguyise. Into yesibini eyenzekayo, uThixo wamnika amaphupha. This is the second thing.
yokuqala emzondisayo yingubo nothando lukayise. Uthi mbhala lapha eyesibini kamente ngcwele kaThixo ngenxa yothando lukayise nengubo ayenzelweyo kwaqandusela kamente ngcwele kaThixo. Abantu abathi ubuhamba nabendleleni bathi xa bekubona uphucuka, xa bekubona izibabalo zikaThixo zintshula kuwe, bathi ngoku becula nawe usiyakudumisa, kanti xa besithi well done faithful servant, kanti ngaphakathi abathethi lonto bakhusha imcuntse yokwenzakalisa. Kamente ngcwele kaThixo. Kodwa even so, I want to tell you, unyuliwe nguThixo. Kubani obethe abonyulwa bakaThixo abazokuzondwa? Kubani bethe abo uThixo abakhethileyo abazonqumla emeveli? Kodwa uThixo usuka jola abanika ipurpose. Umnika ipurpose ngephupha. Uthi kuye xa evuka ngalentseni, uthi uJoseph waphupha iphupha. Bashumayeli kamente ngcwele kaThixo, kanti eliphupha sisitshixo okanye unobangela wokubotshwa kweyelenqe lenkohlakalo elisenhlizweni. Ngoba phambi kokuba iyelenqe lenkohlakalo ulibone lisenziwa, libotshwe enhlizweni kamente ngcwele kaThixo, kanti ekujongile nje apha enhlizweni yakhe uyabotshwa, kanti xa ebotshwe enhlizweni uThixo uyakhulula. Thixo uyakhulula. Uthi uJoseph, bazalwana bam, ngamanye amaxesha ndivumele nditsho mvangeli, amanye amaphupha ethu enza okokuba kubotshwa amayelenqe ezinhlizweni, kulindwe umzuzu wokuphunyeleliswa kwenkohlakalo. Ndithe xa ndicinga ndathi bayahleka xa ewabalisa amaphupha, bayahleka. They give a false smile, uncumo oluhananisayo, kanti ngaphaya kogaga nganeno koqolo uthi sizawukhe sibone. Kamente ngcwele kaThixo, bathanda bayamkhohlisa, uthando lwabo ngathi bayamvuyela, bayamkhohlisa. Lithe liphupha lakhe, ndiphuphe sisemasimini. Listen to this. uJoseph ngumntana kayise, kodwa ayingomntakanina, kodwa igazi elibaleka emithanjeni yegazi likaJoseph negazi labantakwabo ligazi elinye. Kamente ngcwele kaThixo, hayi gxebe mandikhawuleze ndithi, ngoba into esenza sibe banye silibandla kukwazi uKristu, we become a family ngenxa yokokuba we are the disciples of Jesus, singabonyulwa bakaThixo. And therefore it is not expected oba inkohlakalo yabantu abaguqa kunye esithebeni senkosi kamente ngcwele kaThixo besithi xa bezapha kulapha nkosi ndikubonayo kandiguqa esithebeni uyaphela ubuthathaka bam. It is not expected, kodwa yenzeka neqawa igcwele zingcwelehla zabantu abaguqa esibikeni. Uthi lo mbhali, mandikhawuleze bazalwane bam, mandikhawuleze, even so nonyuliwe nguThixo.
xa belola izikhali abantakwabo, bazalwane, xa belola izikhali, yabona apha ebomini waze wenzela umntu into entle, kanti le nto intle umenzela yona imbangela oba alole izikhali ngenxa yobuhle obenzayo. Kodwa ndizokuthi njengabantu ababheka kwelifa lonakeleyo, worry not. Xa belola izikhali, uthi umbhali, God owethu Thixo, a God ongakuthi, lo athi incwadi yesikumkani, mkhulu ongakuthi kulongakubo. Anqinelwe ngumposti ke athi, if God is for us, who can be against us? Uba uThixo ungakuthi, kubani na ongasichasayo? uThixo, bazalwane, ndiobserve imodeli yakhe yokwenza. uThixo akakususi kwi-danger zone. uThixo akakuqandi oba ungayi kwi-danger zone. Khamente ngcwele kaThixo, ngokwala mthandazo uJona ebevula ngawo, andithandazela oba ubasuse kuyinkohlakalo, kodwa oba nje wena ubagcine kuyo inkohlakalo. Khamente ngcwele, it is a modus operandi kaThixo. Asuke uThixo asebenzise isixhobo senkohlakalo, isixhobo sokukonzakalisa. Ngoba xa belola bona, uThixo is shaping you for tomorrow. Ngoku unamaxesha okuqudiseka, unamaxesha oba ube ungathi ndandisiya nezihlwele kuyindlu yakho, kanti uThixo ngale mbeko kuyo ukulungiselela ingomso. In this life and journey of faith, madodana, we are shaped by circumstances. Sakhiwa zimmeko zasekuphileni. Ngamanye amaxesha ezingemnandanga. Balena mfundi, le fifi indonakalisile. Thola mfundi, bendingatsho kodwa ke uThixo unakho. Uthixo unakho. Ufuna ukuthi, sorry, we are shaped by circumstances. Cala ukutsho, remember this. Xa ningena endimeni ye-mission field eselikhasiwe kusithiwa, the world is bleeding. The waiting world is broken. The waiting world, unona bakaThixo, is hopeless. Ilindi cawa evumayo. Khamente ngcwele kaThixo, ndizokuthi ke, we are shaped, 1, by circumstances. 2, we are sharpened by pain. Silolwa ngentlungu. Imizekeliso ethi intsimbi ilola intsimbi. Yabona ipensile ayibhali uba ilolwanga. And when you look at an exercise yokulola ntoni ipensile, inezinto eziyinxenye yayo ezithini ezilahlekelwa yiyo. Ngamanye amazwi, kukho amaxesha apha kolu hambo lokholo kubekho izinto eziza kusilahlekela, kuzawubakho ii-disappointments ezizawuthi gqi kwindawo ebesingacinganga kuzo, kuzawubakho ukungcatshwa ngumntu ongazange ucinga oba ungangcatshwa nguye. Kodwa ndizokuthi, when you face those, remember this, we are sharpened by pain.
We're sharpened by what? By pain. Okugqibela, listen to what God does. Uyavuma obe circumstances sasebomini sisingenele kama njengone kaThixo sifane nomzi ofunyanwa sisidungamsi kama njengone kaThixo kodwa inhlungu isilole ithi yawugqiba usilola nansi into yokugqibela yenzayo Jola. We are positioned by grace. Sawugqitshulolwa inhlungu ubabalo likaThixo lusibeleke ubabalo likaThixo lufane Jola nala dolphin endayibona umntana omka nomlambo uthi umbhali xa betha abantu nomatiroshe bancamile kwavela idolphin. Ithi le dolphin yangena phansi komntana yathi yongena phansi kwakhe yenyuka yashiyeka yona idolphin ilapha emanzini kodwa umntana was above the seawater level. A child could breathe. A child was safe on the back of the dolphin. Yathi awugqiba ukwenza loo nto yathathela enyeleni yathi yakufika enyeleni yamtshekeza umntana emhlabeni omileyo kama njengone kaThixo ngoba uThixo kuthi xa kugqitshwa ngathi asuka afane nedolphin angene phansi kwethu kama njengone kaThixo sithi siphakathi kwamadabi asithandabuzisayo evela uThixo and land us safe. Ngoba grace positions us. Kama njengone kaThixo. Kama njengone kaThixo. Hayi ke ndicela uba ndiyeke mantsholo. Nigoduke nezonto. Kanigoduke nezonto. Kanigoduke nezonto. Kodwa ndicela uba xa ndisehla siza kuthandaza. Uyabona uThixo uyamangalisa. Amanye amaxesha uyabhidisa. Ngoba sinale concept kaThixo onamandla onke, an omnipotent God. Njengokuba enguThixo khoyo ngamaxesha onke. Kama njengone kaThixo. EnguThixo owaziyo izinto zonke. An omniscient God and an omnipresent God. Kodwa you know what? When you are faced with challenges of life, ukhona uThixo. Wenzani uThixo? Uyavuma uThixo. Avume ngawe. Do you remember? Xa uSathana ebheka kuThixo, wathi uSathana kuThixo, uyambona umkhonzi wakho? Lo mfana waseutse uyakukhonza, uyakuthanda. Qha ukuthandiswa intoba wena umjikelezile wambabala ngento zonke. uThixo avume ngawe, avume ngawe uThixo, avume ngawe, avume uThixo, avume uThixo ulingwe, avume uThixo ulahlekelwe zizinto, avume uThixo ube inhlekisa, avume uThixo kuba nokufika izigidimi sithi kusinde mna ndedwa ndizokuxelela ngoba uThixo utheni uvumile. Abantwana bakho bebesephathini efama behleli kakuhle wavela umoya omkhulu. The structure ebebekuso sacollapse. Kusinde mna ndedwa ndizokuxelela ngoba uThixo unamaxesha okuvuma ngathi. Ngoba xa evuma uThixo, ndicela unikhumbuza msinyana, uvumela ukuze icebo lotshaba ukuphunyeleliswa kwabo nenjongo kaThixo, ukuze amandla kaThixo atyhileke aziwe. Ngoba uThixo uvuma ngamanye amaxesha efuna ukwenza ubungqina
so that you can become a living testimony. Okokuba uyabona uThixo inyanisile la nto ethi akayikuyekela akayikushiya. Not because asizodibana nezinto. Thixo xa esonyula akakhangeli bazalwane njengokukhangela kwabantu. Mve xa evela kuvela ushama, kuvela ikwekwe enestructure sihle iphakamile. Kaphakame vice bakubona. Kaphakame vice. Kaphakame vice. Kaphakame vice. Kuvela indoda ethe ngcuthu ifanelekile iwavelela amanye amadoda. Uthi umbhali yahlokoma indlu yathi nguyelwa mthambise kodwa ndivimpendulo evela kuThixo. Hayi myeka ndithe nalo andikonyulanga. uThixo xa esonyula akakhangeli njengokukhangela khangeli njengokukhangela kwabantu. Uthi kwavela uAbhinadabi, kwavela uAbhinadabi, kwavela indoda enezoso ethi xa uyijonga uqonda uba sisigora esi awunawugqitha khabejengeleka sikhona apha endlini. Makaphakame simbone fokambotshwa. Kaphakame mfondini, kaphakame mfondini, ngoba uyona uAbhinadabi wathi xa esisa wathi uThixo nalo andikonyulanga. Ngoba uThixo akakhangeli njengokukhangela kwabantu. Kunikwa ispecification soba uThixo ukhangela njani na. Ithi iBhayibhile uThixo ukhangela inhliziyo akakhangeli imbonakalo yangaphandle. Masigade inhliziyo zethu makungaqanduseli amaqebe enkohlakalo ezinhlizweni zethu. Ithi icawa kaThixo ingazinzi ngoba kwakho uvule iqando loba ichibi igebe. Hayi ayinoba lichibi inkohlakalo, iyelenqele inkohlakalo lipheke emzini wakho liqandusele enhlizweni yakho. Ngifuna ukukhumbuza uba uThixo uyayibona inhliziyo. Ngasikhatha thina ngathetha kamnandi nathi ume phambi kwethu usikhohlise uthethe kakuhle kodwa ndizawuthi uThixo uyayibona inhliziyo. Uyayibona inhliziyo. Kamethengelela Thixo, kamethengelela Thixo. Wendapho abantu abathunywayo, abantu ababheka elizweni beyinkawu evumayo ngabantu abanenhliziyo eqobukileyo neshunkileyo angayideli. Hayi bazalwane bam, you are chosen. Mablue-downs amahle. What you will become tomorrow. What you will become tomorrow. Ndivumele ndithi depends on the cleanliness of your hearts. Ndizibonile isekethe ziqale kakuhle. Abantu bamlulamela uThixo. Bathi xa bebona ngathi ba above sea water level balibalo ba abasifikelanga. There was a dolphin ibibabelekile kukala amabhongo abo kametengwele kaThixo. Sibona isekethe icollapse kanti konakele enhliziyweni. Guard your hearts. Guard your hearts. Mablue-downs amahle. Khathani inhliziyo. Khathani inhliziyo. Inhliziyo ya kama anga yale kachi ale
Ndizokuthi kuwe nale meko yakho ingatshintsha. Mhlawumbi into zakho zingalungi nje, ingxaki isentliziyweni. You can't expect your things to go well unenhliziyo emdaka. Inhliziyo emdaka iyakustiflisha ubomi bomntu. Mhlawumbi mandiyiqualify, unganayo yona imali, ube nomzomhle, ube nemfundo nesidanga, kodwa ungabi nakuzola komphefumlo. Ngoba inhliziyo lezi zinto unazo asibonwabisanga. Ngoba inkathazo yazo, they can't replace inhliziyo yakho. Into ndicela apha ukuyicela namhlanje, ndizokuthi abantu abanobomi obubophekileyo, ndizokuthi ukhona uThixo wakhulula inhliziyo, amilisela uzinzo enhlalweni nasempilweni yakho. Yabona ke bazalwane, mandiyeke ngale nto. Xa livuthwa icebo likaThixo ngawe, uphuma apho kuthiwa akuphumi. Did you hear the text? Uthi umbhali bathi nankuya lamphuphi, masimbulale sibone uba ayawuba yinina amaphupha akhe. Kanti uThixo ubeka uReuben, ngoba each and every dark secrets zenkohlakalo uThixo ubeka uReuben. Wathi uReuben igazi lakhe malingabizwa phezu kwenhloko zethu, ngoba xa livuthwa icebo likaThixo, kama njengobana kaThixo wenza iconfusion naphakathi kweentshaba zakho. Uthi ungekafiki baxabane bodwa, uthi ungekaveli bathethe bephikisana ngawe, kodwa izolo bebevumelene. Xa uvela ngoba uThixo ukugumile, ubabalo lwakhe lukupositionile. Xa livuthwa icebo likaThixo, yifaka ethu umbhali xa uyise mthuma kwaShekemu ukhangela abantwana babo, abantakwabo, ngoba bephila a life, ebephila ubomi obuqhutywa injongo kamanje kaThixo, a life that was fueled by the Holy Spirit. Kuye uThixo zonke izinto zinakho ukuthini ukwenzeka. Xa kutshintsha imeko, he is an unchanging God. He moved from Shechem, uThixo usuke kwaShechem kuqala. Ngalamzuzu chawe uYosef abuza kulaa ndoda oba ukhe wababonana abantakwethu. uThixo has already relocated John. Ubheke kwaDothani, wafika kwaDothani, wathi zinzi phezu koReuben. Kama nje ngone kaThixo, yiyo le nto athi xa evela ithi geography, xa ivela intsili evelela uDothani, ivela kwiintaba ezingaphesheya, bona basemazantsi entaba phezu komfula. Kama nje ngone kaThixo, bambona ngengubo enamabala, uthi umbhali lafezeka icebo labo, kanti uThixo sele khona to destabilize. Ezinye izinto esiphumela kuzo, asiphumeli kuzo kuba besisazi, siphumela kuzo because uThixo ubaleke ngaphambili. Ndicela ke ukuthi kunema-blue downs amahle njengabanyulo abakhethiweyo nabamiselwe ukuba babe nobunganga kwiimeko zonke. God is commissioning us. Thixo uyasithuma ukokuba bantwana bakaThixo sihambe siyokuthina elizweni
siyawuthina elizweni elisomzakalisayo ngoba singabanye sinezikazi zaselizweni. But uThixo, go and be enablers of grace. Kwindawo ohlala kuyo, emsebenzini wakho, kwindawo engenaxolo, wena uzawutyala uxolo. Nothi ngokuthetha, kodwa ngendlela oyenza ngayo. Ngoba sibhidwa ngabantu apha abathi Nkosi, Nkosi, kama njengole kaThixo. Bayavuma ngemilomo babathini, bayamazi, kodwa ngemisebenzi yabo bayamkhalela. Uthi ke uThixo, xa niqala uhambo as new members of this church, in the areas where you live, be enablers of grace. uThixo makazeke ngezenzo zenu kwindawo enihlala kuzo. 2, be ground breakers of a new season. Okuyaziwa kowenu ungumntana ubunechiki uthi kuthethwa uyathetha, ungumama ungaphathwa because nguwe ibreadwinner ekhaya. Kufuneka zonke izinto zenzeke your way. Ndizokuthi ngoku because you have met Christ, uyamazi uKristu kwanamandla ofuko lwakhe. Be ground breakers of new season. Makuthi xa uvela ufane nalantwazana eyayisuka kwela qula likaYakobi, yathi xa ivela beyibona ingekathethi bathapha kuye ikhona into eyenzekileyo. Ndiyokugqibela, be igniters of hope. Ibani ngabantumeke bantoni bethemba, bathi abantu abahleli bantwana bakaThixo ezinkathazweni bephelelwe lithemba, sedicide uba makazilahlele eziyobisini, azilahlele etshwaleni. Omnye sedicide uba uzawutya iipilisi athathe ubomi bakhe, kodwa xa encounter wena kudaleka into entsha, abe ne-purpose to live. Ngenxa yokokuba you have become an igniter of hope. Ingake uThixo angasinceda xa siphuma kule convention, sithi xa sibona kuthiwe kunene uThixo wabo uyaphila. Mhlawumbi ijola mandithi oba kunokwenzeka apha kukho umntu ongaqinisekanga ngestori sakhe noYesu. Ndizokuthi kuwe, here is the moment. Umntu onqwenela ukuthi ndingahlulwa Nkosi yam, ndingashiywa ngusindisi. Umntu onqwenela ukuthi ndinqwenela ubeka ubomi bam esandleni salo Thixo, ndinqwenela impilo yam ndingabi sazidlela ubomi, kodwa ibe nguKristu odla ubomi kum. Kwenze ingole kaThixo abantu abanqwenela ukuthi ndingena pha ndisindeka, ndingayazi oba what will happen tomorrow. Akukho nto ndingayizamanga mfundisi. Ndizokuthi namhlanje ikhona indawo yabantu abangomalahlwa nofele, abantu abangamaceliswe elizweni, abantu abazirejects emakhayeni abo nakwiicommunities zabo, abantu abanenhliziyo ezikrokrayo, abantu abanqwenela ukuthi yihlambe le nhliziyo, uyihlambulule, uyilungise, uyixokise, uyenze ngcwele yona, baze kule ndawo sizothandaza. Kodwa bakukho umuntu ofuna ukwamkela uYesu, here is your opportunity. Ngoba uyamkelwa uYesu, uyavunywa ngomlomo, ukholwe enhliziyweni. Ndizokuthi okubungekamtry, this is your day to try Jesus. And I can assure you, I am standing here as a living testimony. Ngoba noma kubomi kukumina yodwa engathi ndakuvuma zathi izinto ebesindisinde ebomini, ndavuma ingoma entsha, ndamnqanelwa ngakho konke. Halila ndimfuna, ndalahla into zonke, ndathatha mfumana, kanti uYesu uyandibona xa ndilila njawe. The joy that I got that day is the joy
endibonele ntoba ungaphuma pha namhlanje ungayi-experience-anga ngoba uyesu uyabutshintsha ubomi bomntu. Yesu wena umhlobo wophefumlo. Bathi abantu abanqwele ukuza kuyesu, abanqwele ukuzothatha amandla, bathandaza uba eli lizwe ndiya kulo lizawundiphatha njani. Nantsi indawo yokuthatha amandla, yokubheka elizweni elikhohlakeleyo. Sinqumlapho kuthiwa akunqumulwa khona ngoba sambathiswa amandla amatsha egameni loYise nelonyana nelomoya oyingcwele.